Nws lub siab nws ntov kom npauj nrad no. Nws twb muab, nws twb ntxuag tus ntoo no ntsia lub siab tab sis tab tom no daim npas no tas lawm, peb hais koj daim npas ntuj nkhau tas. Ces nws tsis tso nws lub tshuab ces qhov no ho muab tus ntoo no thaiv, tej zaum nws tsis paub ua cas, tus ntoo ces nkaus kawg lawm sab pem no. Tsis tho, tho no ib txwm ntshai thiab. Tej tus ntoo ko yog yeej muab xyuam dab phiv thiab. Ntsia xab phaj no, yij tsis txo dua yom. Me na, me cas pais teem dua na koj tus ntoo na. Peb pab no yog pab pem kwv neeg raug ntoo ntaus pem teb na. Peb coj lub tsheb no peb mus kwv seb. Kwv tus ntoo kiag nyuam qhuav los tag nrho tsev tiam sis tuaj xwm li no thiab cov phooj ywg, lub siab kawg li. Ua qhov tseeb tsis tseeb ces pliag peb mus txog pem teb zoo cas lawm. Txog na peb pais na. Nce toj nce kawg li. Txav kawg nkaus li. Qhov no pem yeej muaj pais li na. Tsis muaj neeg li peb leeg. Txog tab sis mas sab dhau pais tsis taus li. Tej kab ntawd yom. Txog kiag. Tau cav ces ncaj cav li. Tej ces muaj npauj av ib pliag. Ub, sab kawg li. Cov no yog luag tus yawm yij na, loj no. Nws lub siab nws ntov kom npauj nrad no. Nws twb muab, nws twb ntxuag tus ntoo no ntsia lub siab tab sis tab nws daim npas no tas yam peb hais koj daim npas nteej khau tas. Ces nws tsis tso nws lub tshuab ces qhov no ho muab tus ntoo no thaiv tej nws tsis paub ua cas tus ntoo ces npau kawg sab pem no. Tsis tho, tho no tsis ntshai. Tej tus ntoo ko yog yeej muab xuam dab phiv thiab. Kuv ntsia xab phaj no yeej tsis txo dua yom. Me na, me cas pais teem dua na koj tus ntoo na. Kuv khuab kev seb pais cas pais. Cov ntoo, ntoo loj no tus rab qhuav no na. Ua tais, peb tus yij no na. Tuaj tso peb tseg kiag li. Pab nrog nws tu siab kawg li na. Kuv tias kuv tsis them teb no ces kuv them teb cas ntoo los cas tsis hnov nws suab sab qhov twg cas kuv hu no nws tsis teb ces kuv mam dhia los txog ntawd no cas lub cav nrov nqa nws kuv saib no nws twb pw ib pawg ces kuv muab nws tsa kiag ces ua yog yuav cas hais lawm thaum kuv los dawj kiag lawm no ces nws xyov nws tas thaum twg li. Tus ntoo no loj heev. Twb yog qhov av ntawd tau phom, av tawm mas haj yam tsis laj. Mas ces nws tau hu qhov chaw ntoo tais nws ko twb tob mus koj ne. Xyov cas nws ntov nws tsis muab peb txij cav no txiav kom tau kev khiav li os. Nws sawv kiag hauv koj ces tus ntoo vau ces nws cia li faj hlo. Lub tshuab nyob nyob qhov no. Qhov no xav xav yeej mas qhov loj sua na lub pwg ntawd na. Ntov niag koj no muab nws luam nws tsis zoo. Yog suam li ntshe yog khiav nram no na. Es nws tsis pub kuv nrog nws ntov, nws tias kuv them teb tod ces kuv them teb tod ces ntoo vau tas ces kuv hu nws tsis teb kuv mam los ces ntoo twb muab nws luam tas no ne. Koj los koj tsis hnov li Paj? Paj, koj los ces koj tsis laib lo lus li. Tsis laib li, kuv los ces kuv mam los dawj nws av yeej muab nws lug tas ces kuv mam dawj muab nws tsa hlo ces kuv hu nws ces nws tau yeej twg tas ntshav ces los ua khawm nkaus ces kuv tej no ces los ntshav mus nias ces kuv saib tsis tau ces kuv cia li tawm tag na. Ua leej nkaus ces kuv khiav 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 txog nram lub teb kuv mus hu kuv niam dab tsi lawv, lawv tsis teb ces kuv thiaj los hu xov tooj ne. Kuv xov tooj los tshuav kiag rau pua nyiaj hauv no ces kuv hu kiag rau txiv ces tag nrho li ne. Nrog peb khub khub loj puas ntoo tom no na. Koj tawb lawm los nej ntov nej tsum tseg pw mas nej tsum txhib tsuas thiab pas os. Nej tsum txhib tsuas. Paub mas ntov mus nrad tsis mas tsis tu txheem ntawm koj ces nyob ntawm koj tsuas ces nws tsis kam khiav nrad os. Nej tus tsuas no nej lam txhib nej tsis txo dua ne, nws tsis pais os, nej txo dua me. Lub ko xiab. Lub kuv xoom xaim mas ntshe lub ko nws nyuam qhuav los hlais thiab na. Lub no koj siab, siab lawm siab dhau. Ua li cas Yij, koob khuab seb. Ntoo tsis muaj ntsis no mas tsis vau mas tsis vau. Ces ntoo no thiab no ces nws tawm tsis laib pem no ces nws twb khiav los tsuas no ces tab tom ntoo no ces Tus ntoo hauv ko tej zaum tos nws ho swb mus deb luam tus no, tus ntoo. Yog tij nws ntov lawm ces nws yeej khoob khuab tau hais tias kuv ntov li no ces yeej tsis kuv pais li no lawm. Kuv hnov thaum ub mas kuv hnov thaum nws ntov tiag ces ntshe ntxim yuav vau na. Tus nws khiav tus tij hoob los nws tsis tiag ntoo no. Nws tus no na, tus no thiaj caum yog ntoo na. Kuv them teb tom qhov ib nyuag mleeg zog tod, tom cov pawg tod na ces kuv txawm them teb ces tus nws tuaj hu kuv ib suab tias khiav ntoo no tig los ua no. Tig, tig los mus. Tus ntoo no qhov nws swb tau mus luam yog luam yav no. Tus ceg no yom. Luam raws yav ceg no thiaj nplua pais xwb. Tus ntoo no twb tsis muaj ceg na. Tsis muaj ceg, ntoo twb khoob tas no. Tus ntoo no ib mas tej zaum yog ntov vau, ob mas tej zaum yog txhib tsuas vau tas yog Koj yuav kwv tus ib ceg no pais. Tshuab na, muab lub tshuab no hle thiab. Raws muab ceem, tsis phom mas tseem haib tshaj ntawd yom. Nim no twb tsis tsoom qhua ntov lawm kav liam. Kuv twb tias kom tsis muaj ceg txhob ntov na, noj hmo npuaj Nej cov ntoo tuaj ntov ua ces peb tsis npaj tuaj li lawm. Kuv yeej ntov cov pem qab teb tsis ntau lawm tab sis mas cov twb muaj ceg na. Qhov ko. Muab ua kom pab hlua luv zog. Muab ua kom deb os Yij. Yij, koj ua kom nruj kiag os, ua kom nruj los koj kwv mas tseem caws hauv. Es los es hnub twg pab nqa lub cav koj na. Peb mam nqa los laib os. Neb mus es neb cov khoom es tau ces mus sau. Qhov no ces tau mas loj dua ces Ntxoov Muab Luam ces qawj tag rau qhov no. Muaj ib tug hwj neeg rau. Tsov koj hla no mas. Tsob ntoo no ho tseem ntov tsis tsob qhuav no na. Siab qhov tiag mas yog tsis tho pem ces ntoo qaij kiag los ces yog ho tsis mus pem thiab ces ho diaj kiag los ces ntoo Tej khiav los thiaj tsis dhau tus ceg no. Kuv lab ntshe yog cov tsoo tus ceg no. Kuv yuav cas lab lawv npau taws tuaj na, thiab kuv xav tuaj tshuav rau pua nyiaj hu kiag rau xib ces nyiaj tag nrho ne. Tus ntoo mas yog paub mas ntoo. Txawm yog yus los yeej hais tias ntov nqis hav ne. Ntov nqis hav li ho. Txo li no. Tab sis mas yog muab lub duam no txo qis. Koj tsis txo dua ces thaum muaj npau hav koj twb hais tsis laib li os. Yog koj ces vos nqa lub ko los los ntim wb tid tid. Ib tug mus rau kuv tid, ib tug tuaj tid tuaj no. Mam pais tias lawm mas. Pab tu siab kawg li. Lub cav nyob ntawm no ho rab npas ces tij ntawd nrad, rab npas tawg nrad no los. Lub cav nyob pem no, qhov teb no yog rab npas ces tawg nrad. Ces yog tau tig nrad ko taw los pem no, tau hau ces tej tawg zog nrad thiab. Luam tus ntoo luam dhau plaws, tus ntoo ntog dhau plaws rau puag nrad na. Zoo nkaus li yog yawg khiav kiag ces tus ntoo muab yav no nias kiag los thaiv kiag nws kev no thiab no na. Ces nws feej hlo nrad ces nias kiag lawm xwb ntag. Lawm ces Me tub, kuv tus me tub mus khwv khwv nyiaj os. Ib hnub nws nyiam mus xyuas peb zaug twm os me ntxawg. Hnub no koj tus me noog tseem mus xyuas twm los mog. Kuv twb hais tias tau cav los thob los ntov ntoo no ne. Hnub no leej twg yuav hlub koj cov me nyuam lawm. Cav yog yuav los ntov ntoo no mas, tab sis mas yus khwv tsis zoo yus khwv xwb. Kuv niam deb dhia kuv tus me tub, nws niam yug nws zoo tsis cia zoo os. Ib qho me no xwb ntag. Kwv, tsis pab lawm. Ob leeg yog tsis laib ces peb leeg lawm. Tus ntawm koj ntag. Nws thiaj pom qab los mus ne. Yog hais tias mus rau qhov es koj mus faus lawm mas no leej twg yuav hlub nws cov me nyuam mog. Nws twb tias peb mus khwv yuam kev ces tig mas tig mas, nws tseem los mus tsev hais ces tig ho. Nws thiaj pom qab, nws tus plig thiaj pom qab. Loj li loj, tus no luam npog nkaus hauv tag nrho na. Ces ces no ces. Tawm puag nrad na. Txog no na, dej loj kawg thiab. Tsis muaj neeg li na, hnub no nws pais teb tas ces tshuav peb ob peb leeg xwb na. Nyaj muaj li 17 leej lawm. Sab kawg, puag saum teb los no. Koj thaij peb na txiv muam. Thaij ntau txaj muag nyob hauv xov tooj tag ho txhob thaij. Xav ntawd ces thaij kiag ntag no. Yog no ces qha ces tsis laij liaj thiab lauj. Qhib mas, lawv qhib dua tsam tswm. Tus nruab liam tsub tus nruab teb, nplawm rau tus, nplawm rau tus txiv kawg ntawd. Txog zos na, txom nyem li. Txog tsev na. muab caj qaum roob no ces ib tug nyob tom no, ib tug nyob tom no xwb.